Kua takoto te mānuka! Nau mai te tauwhāika reo, arā, Reo Nominate! Mā tō kākau hihiri tētahi kupu, tētahi kīwaha, tētahi whakataukī rānei e whiri. Whakakiriatahia taua kōrero, ā, ka tukuna mai ai ki tō mātou whāraki pukamata ki facebook dot com slash kaitahureo. Whakatakoto te mānuka hoki! Kauraka e wareware ki te tuku wero ki tētahi o ō hoa, tētahi o ō whanauka rānei i te mutuka o te kiriata, kia whakaritea ai he kiriata hoki e ia mō te reo. Māna anō tētahi atu e whakakai koa kia haere tonu ai te wero. Ka tuku taoka hei koha mā ētahi o kā kaiwhakataetae, nā reira kia kūrapa, kia kamakama, tukuna tō reo kia rere, tukuna tō kiriata reo kia mātau. He kāwari te uru mai ki tēnei whakataetae. Kōtahi noa pea te kupu, te kīwaha, te rereka kōrero, te whakatauki rānei. Kai a koutou te tikaka mō tō kiriata.